Igetinga tini gotoma. Amatena tuchaka bono. Gatuchaka. Iyo n'emitungi bakunyete engoro bakabeka abasigari ekero bacha koba minyokia abasigari bagata bakunyete engoro boria omochie oyo ime ewall ima bakunyete araborogereri ma orore ano bakoyekera etangi eye ero bakoyekera ebibe eye ero bakoyekera nande bakagacha bake nyomba no omonyene tamanyeti oyo oetwe enyomba eye amenye oyo okonye twe nyomba eye amenye tamanyeti ng'ana bagachete egento ekeiga bagacha koyekera amagwe echang'aka rigereria emitungi nere eye ende nere eye eye yatire eki na echinko chiri bakoyekera chinko echi eki na echinko chiri bakoyekera echang'a eyo emetungi ende eye orama ababege neye n'emetungi ende akomuchuyu omuchuyiga bwato omuchuyu ochima omochioyo nabo bwagachire buyorosiri buyobekire bake wall lakini bakacha maiga komenya koyekere echang'o ere nyinge yasariri abana baite ekenyoroga basaregete nande bakoyeka omonyene atamanyeti imega bakomonyene iga akumeti ase agakarenga inchieke gose bakabachirani chichirani nchimanyeti ng'amaru nkoyekerwa arega abana baito basarikire babeire abaibi no bagwakera chikadia no bakora ebinto ebibe imana abantu bamanyeti moturete tabamanyeti nyumba kumite bamanyeti mogambi tabanyeti abantu baretire iga muntu atabamaete nono yo mono ne chirani Ninche tima maiti mune chirani. ndeta yo bamaete